Iti tunggal aldaw panagbiag ko adu nga sa ludsod mapay panunot ko apay dumteng liday panagtuok daytoy puso yak maawatan do sa wenno panubog ngamti ka rin ti Diyos si bibiyagawan inggana sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at kamataleg kalatta adda ragsak kalpasan panagsagaba iti timpungen na panagmaymaysa ti Apo ket umdas amang liwliwa iti oras iti inagpanagsagaba unasen namin nga panagduadwa ngimti ka rin ti Diyos si bibiyagawan inggana sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agtultuloy kalatta adda ragsak kalpasan panagsagaba iti kanito ngay nagpanagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan nga marukod awan nga rudrason nga enak agsanon panagsirbi kasapulan ti panagtulnog ngemti ka rin ti Diyos si bibiyagawan inggana sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agkamataleg kalatta adda ragsak kalpasan panagsagaba adda ragsak kalpasan panagsagaba adda ragsak kalpasan panagsagaba adda ragsak kalpasan panagsagaba